Selamat sore teman-teman, ini saya baru pulang dan buru-buru mau cek merpati pos putihnya yang tadi pagi, apakah udah menetas atau belum ya teman-teman. Kita lihat, tuh masih ada 3 ya teman-teman, karena nggak saya keluarin. Jadi ini kita masuk, bakal kita lihat. Dan alhamdulillah teman-teman, dua-duanya menetas sehat walafiat teman-teman ya. Tuh kita lihat tuh. Oke, jangan lupa subscribe, like, comment channel Rain the Love. Nantikan video selanjutnya.